Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes iawn I roedfa. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto ar y sir cynta y mis Medi. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni. Gadewch I ni offrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. O dad nefol, edrych arno ni nawr a chlyw ein gweddi. Wrth I ni gyfeirio'n meddyliau'n calonau tuag at ein cyfeillion yn yr Wcrain. Cofiwn arglwydd yn ein gweddiau'n bawb sydd yn wynebu orie'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Cofiwn am bawb sydd yn poeni am eu teuluoedd a'i cyfeillion. Ac am bawb nad ydynt yn gweld unrhyw obaith, fflam ffydd wedi diffodd yn eu calonau nhw. O dad, tania eto'r gobaith yn eu calonau am heddwch a thangnefedd, ac wna ni bob yr un ohono ni yn weithredwyr tangnefedd yn ein byd ni, yn ein cymunedau, yn ein gwlad ac yn ein byd. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, meddai Iesu. Gweddiwn y bydd tangnefedd ym mhob calon, ac y bydd heddwch a chyfiawnder eto yn yr Wcrain ac yn ein byd ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth I ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnwn i'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn I ganol y môr. I'r dyfroedd rio a thirfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan I hymchwydd. Y mae afon a'i ffrydien llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn I chanol, nid ysgogir hi. Cynorthwya Duw hi ar doriad dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r tenasoedd yn gwegian pan gwyd ef I lais todda'r ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Duw Jacob yn gair I ni. Amen.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd sil cynta Medi, a thymor newydd yn hanes yr Eglwys. Pi negeswch chi gyfle i fynd i ffwrdd, neu'ch bod chi wedi aros adre. Gobeithio eich bod chi dros wythnosau'r ha wedi cael rhyw gyfle i ymlacio. Fe dreulais i sawl diwrnod yn ystod mis Awst yn mynd ynglyn ac un o'm hoff diddordebau i, sef cerdded. Sdim byd gwell i fi na bod mas yn yr awyr iach yn mwynhau golygfeydd godidog ein gwlad. Mae cerdded yn rhywbeth digon syml i'w wneud, ac yn un o'r ffyrdd hawsa o gadw'n heini. Nid pawb, cofiwch, sy'n derbyn bod cerdded yn un fath o ymarfer corff. Mae cerdded yn gyflym yn gallu helpu chi adeiladu stamina, llosgi mwy o galoriau a gwneud eich calon chi'n iachach. Ond i fi, mae mwy i gerdded na hynny hyd yn oed. Mae cerdded yn rhoi cyfle i ni glirio'r pen, y mae'n llesol i'r meddwl ac nid yn unig i'r corff. O'r holl deithiau cerdded yn nes i dros yr ha, un taith y fydd yn aros yn y cof yw'r daith ar hyd llwybr arfordir Sir Benfro o Dinas i Gwm yr Eglwys. Pentre bychan iawn yw Cwm yr Eglwys, wedi leoli mewn cilfach môr ar ochr ogleddol penrhyn dinas rhwng Abergwaun a Threfdraeth. Mae harbwr yno, ac yng nghysgod y creigiau a'r traeth bychan y mae'n elecyn bach poblogaidd iawn gan ymwelwyr. Ond prif atyniad y pentre yw adfeilion Eglwys Sant Brynach. Sefydlwyd yr Eglwys yn y 6ed ganrif gan Brynach, aelod o deulu brenhinol Brycheiniog. Codwyd eglwys newydd ar y safle yn ei 12fed ganrif ar batrwm Celtaidd. Ond erbyn heddi, dim ond rhan o'r clochdy a'r wal orllewinol sy'n sefyll. Tarwyd yr arfordyn gan storm enfyd ar y 5 o Hydref yn y flwyddyn 1859. Dechreuodd y gwynt chwythu'n gryf yn ystod y prynhawn hwnnw, a chyrhaeddodd i anterth yn ystod y nos. Ar y cychwyn oedd y gwynt yn chwythu o'r dwyrain, ond yna newidiodd i gyfeiriad i'r gogledd ddwyrain, ac yna tua'r gogledd. Achoswyd tua 133 o long ddrychiadau ar arfordir Cymru a'r ardaloedd cyfagos yn Lloegr yn noson honno, gyda tua 90 arall yn dioddef difrod sylweddol. Collodd rhyw 800 o bobl i bywydau i gyd, yn cynnwys rhai a laddwyd gan effeithiau'r storm ar y tir hefyd. Yr enwocaf o'r llong ddrylliadau oedd y Royal Charter a ddrylliwyd ger Moelfre ar arfordir Ddwyleinion Ynys Môn ar ei ffordd o Awstralia i Lerpwl, ac fe gollodd dros 450 o bobl i bywydau ar y Royal Charter yn unig y noson honno. Yr union storm a chwythodd i Gwm yr Eglwys gan chwalu Eglwys Sant Brynach a gadael dim ond yr adfeilion a welir yno heddi. Ac wrth syllu ar yr adfeilion, fe ddaeth 2 beth i'r meddwl. Yn gyntaf i gyd, peidiau neb a chymryd y môr nac unrhyw elfen naturiol arall o fyd natur yn ganiataol. Dros fisoedd yr ha, mae miloedd ar filoedd o bobl wedi bod yn tyru i lan y môr. Plant yn mwynhau yr trath, teuluoedd yn nofio yn y dŵr, yn cael hwyl ar eu paddlfyrddiau neu jet skis, neu rhai yn herio'r tonau gyda'i byrddiau syrffio. I ni mynd i lan y môr gan syllu ar brydferthwch y dŵr glas o'r traeth i'r gorwel, a rhyfeddu wrth weld y tide yn dod mewn a mas gan gario bob math o broc môr yn ei ddwrn. Ond, i ni ramanteiddio am ddiwrnodau hir a nosweithiau hir o hirddydd haf ar lan y môr, mae'r môr yn ddangerus hefyd. Mae yna nerth yn y môr, mae yna bwer yn y môr. Yn y Beibl, yn arbennig yn llyfr y proffwyd Jeremia, a Babylon o dan fygythiad gan y gelyn, daw'r hybydd y bydd sŵn y gelyn fel toner môr yn chwalu. Nawr, mae'n awgrym cryf yna'n dos e, na dod yn dawel fach awn ar geryn.
ond rhywbeth sydd yn mynd i ddinistrio Babylon yn llwyr. Mae e'n dod fel toner môr ac yn chwalu. I ni wastad yn cysylltu toner môr a nerth a phwer. Cymaint felly fel i bod nhw'n medru dinistrio adeiladau fel yr eglws yng Nghwm yr Eglwys. Mae bywyd yn gallu cael ei gyffelybu ar môr yn dwe. Mae'r teid yn dod mewn a mae'r teid yn mynd mas. Pan fod bywyd yn garedig i ni a phopeth yn mynd o'n plaid, mae'r teid, mae'r llanw mewn. Ond daw profiadau yn rhan i gyd, pan mynd ni'n timlo bod y teid yn mynd mas hefyd. Ac nid peth anarferol yw timlo bod y tonau yn gryfach na ni ar adegau. Ond mae hyn yn arwen at yr ail beth a ddath i meddwl i ar y daith honno i Gwm yr Eglwys dros yr ha. Mae'r nerth sydd yn y tonau a'r noson stormus y tu hwnt i'n deall ni. Do fe chwalwyd trai o furiau'r eglwys ond brynach yng Nghwm yr Eglwys, ond fe lwyddodd y clochdy a'r wal orllewinol i oroesi'r storm hefyd. A pha mor wir yw hynny am fywyd tybed? Mae stormydd bywyd yn dod i'n rhannu bob yr un ohono ni. Does dim modd i hosgoi nhw. Ond nid yr un bobl i ni wedi'r storm. Ond y hyn sy'n bwysig yw ein bod ni trwy nerth Duw yn medru goroesi'r stormydd. Mae pob storm yn gadael i ôl arno ni. Ond chi'n gwybod beth? Mae nhw'n gallu'n gwneud ni'n gryfach pobl hefyd cofiwch. Mae Duw o bwyso arno fe yn medru defnyddio hyd yn oed y storm i ddwy'n bendithion newydd i'n bywydau ni. Mae Moelwyn yn canu. Fe all mae'r storon fawr a'i grym, a ddwg ar pethau gorau. Tybed, a sylwch chi ar y cwpled hwnnw yn yr emyn a ganwyd cyn y myfyrdod hwn. Nawr fe gollodd Moelwyn i wraig a'i fab yn y flwyddyn 1944. Ac mewn sgwrs gyda un person beth amser wedi'r brofedigaeth y ddwbl, fe ddywedodd Moelwyn a gallai fe'n hawdd newydd dechrau'r trydydd pennill o'r emyn. O, fe all mae'r storon fawr a'i grym, mi wn mae'r storon fawr a'i grym, a ddaw ar pethau gorau. Wel, fe ddaw ambell i storm heibio eto siwr o fod. Ond diolch am nerth a chadernu Duw yn ein cynnal ni pan fydd y tonau'n chwerlio o'n hamgylch ni ac yn ein herbyn ni. Craig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. Amen.
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd, cydweddion. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni droi atat mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am dofal ohono ni dros wythnoser haf. I'r rhai ohono ni sydd wedi bod ar grwydr, diolch am bob profiad newydd a gawson ni, am bob peth newydd yn eithon ni weld a'i ddysgu, am bob person newydd yn eithon ni dawr i gair yn nhw. I'r rhai ohono ni sydd wedi bod adre arglwydd, diolch i ti am gysur eilwyd a chartref a theulu a chyfeillion a chymdogion. Ac wrth i ni wynebu tymor newydd yn ein hanes ni fel Eglwysi, gweddiwn y dad nefol am dyfendydd ac am darweiniad i ni. I ni dal arglwydd yn brwydro i ddod nôl at rhyw fath o drefen wedi'r cyfnod clo. I ni'n ymwybodol iawn o dad y bod bywyd yn tra wahanol nawr. Ond helpa ni i afel ym mhob cyfle newydd y ddaw i'n rhannu, ac i gweld y pethau newydd nid fel problem neu fel rhyw dasg na fedrwn ni gyflawni, ond fel her ac fel cyfle i gamu ymlaen a throedio ar dir newydd. Arglwydd i ni'n diolch i ti dy fod ti'n dduw sydd yn gadarn, dy fod ti'n dduw sydd yn gofalu amdano ni ac yn teinu dadain droson ni ar bob adeg. I ni'n ymwybodol iawn arglwydd fod na stormydd wedi cyffwrdd â bywydau nifer o bobl dros yr ha. I ni'n gwybod o dad bod bywyd yn llawn profiadau amrywiol, y llawen arth lleddf. Ond i ni'n diolch o dad y fod ti'n dduw sydd yn medru uniaethu a'n profiadau ni a'n teimladau ni, pa beth bynnag yw'r profiadau hynny yr ydyn ni'n mynd drwyddyn nhw ar yr adeg hwnnw. Ond i bawb sydd wedi cael eu taro gan stormydd, i ni'n gweddio arglwydd y bydden nhw'n pwyso arno ti ac ar dy gardernid di, ac y byddi di yn defnyddio eu hamgylchiadau anodd nhw i ddwy'n bendith eto. Gweddiwn arglwydd am dy gysgod, gweddiwn am darweiniad, gweddiwn am dy nerth. Diolch mai Duw wyt ti sydd yn agos ato ni. Ac yn dduw y medrwn ni alw arno bob amser, pam bydd yr haul yn gwenu arno ni, a pham bydd cymylau, gofid a thristwch wedi bwrw cysgod ar ein bywydau ni. Arglwydd fe gofiwn ni am bawb yn lleol a ledled byd, sydd yn ei chael i'n anodd ar hyn o bryd. Cofio arglwydd y fod ti'n ein defnyddio ni hefyd i fod yn gyfryngau dy obaith, dy dosturi a dangnefedd. Madda i ni arglwydd bob bai a phechod yn derbyn di, a helpa ni fod yn gwell bobl i ti, ac yn ddisgyblion ffyddlonach i'th fab Iesu Grist. Tyr gyda ni felly arglwydd i fewn i'r wythnos newydd. Dilyna ni bob man eto'r wythnos hon, a bydded i ni glywed y lais di i'w chlawd lleisiau'r byd. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Daro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.